Гьуьрметлу районэгьлияр! ЧӀалан алим Мегьамед Гьажиеван 120 йисаз бахшнавай элкъвей стол ачух яз малумарзава. Къенин чи элкъвей столдиз мугьман хьанва Османова Сегьерханум Рашидовна, Герейханован сад лагьай нумрадин юкьван школадин муаллим, Курхуьруьн сад лагьай нумрадин школадин муаллим Гуьзел Межидова, Кьулан СтӀалрин юкьван школадин муаллим Маржанат Жаруллаева, ЦӀийи хуьруьн юкьван школадин муаллим Зурият Султанагьмедова, Герейханован кьвед лагьай нумрадин юкьван школадин муаллим Раиса Алиметова, Эминхуьруьн юкьван школадин муаллим Жемиля Жигерова, Агъа СтӀалрин Къазмайрин юкьван школадин муаллим Эльмира Фатахова ва чи гьуьрметлу шаир Сажидин муаллим. Квез виридаз малум тирвал, алатай девирда лезгийриз кхьинар сифте араб гьарфар ишлемишна, аджам алфавит арадал атана. Чна гьа алфавитдин бинедаллаз 1928 лагьай йисалди кӀвалахна. 1928 лагьай йисуз Дагъустандин вири чӀалариз хьиз, гьакӀни лезги чӀалаз латин алфавит бинедаллаз алфавитар туькӀуьрнай. Анжах и алфавитди 1938 лагьай йисалди дурум гана. Вучиз лагьайтӀа ада яшайишдин вилик эцигнавай истемишунар таъмин ийиз жезвачир. 1938 лагьай йисуз Дагъустандин чӀалариз урус графикадин бинедаллаз цӀийи алфавитар туькӀуьрна. Чна гьа и алфавит къенин юкъузни ишлемишзава. Лезги чӀалалди кхьинар тешкил авунин ва адаз алфавитар туькӀуьрунин карда зурба роль урусрин алимри Пётр Карлович Услара, Лев Иванович Жиркова, Николай Яковлева, чкадин интеллигенциядикай Гьажибег Гьажибекова, Мегьамед Гьажиева ва масабуру къугъвана. Лезги чӀалан месэлаяр ахтармишна чирунин тарихда тайин тир девир Мегьамед Гьажиеван тӀварунихъ галазни алакъалу я. Чи машгьур алим Мегьамед Гьажиеван уьмуьрдикай квевай вуч лугьуз жеда, гьуьрметлу муаллимар? Буюр, ихтилат давамара. Виш йисар алатнаватӀани, лезги чӀалан сирер, тӀебиат чирун давам жезва. Лезги чӀалакай рахадайла, эвелни-эвел чи рикӀел алим, лингвист, хъсан литературадин критик, лезги чӀаланни литературадин хилерик чӀехи пай кутунвай алим Мегьамед Мегьамедович Гьажиев къведа. Мегьамед Мегьамедович Гьажиев 1897 лагьай йисан 10 лагьай декабрдиз Куьре округдин Мегьарамдхуьре дидедиз хьана. Аял чӀавалай зигьин авай, акьуллу аял хьуниз килигна, ада Алкьвадрин медресада кӀелна сифте. Алкьвадрин медреса куьтягьайдалай гуьгъуьниз хтана школадиз, Кьасумхуьруьн мектебдиз. Кьасумхуьруьн мектеб акьалтӀарна, ада Къубада муаллимвилин курсар куьтягьна. Ма адалай гуьгъуьниз хайи хуьруьз, Мегьарамдхуьруьн мектебдиз кӀвалахал хтана. КӀелунрал рикӀ алай кас давамар тавун акъвазнач. 1932 лагьай йисуз ам Дагъустандин пединститутдин, СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай пединститутдиз гьахьна. Ам агалкьунралди акьалтӀарна. Ахпа ам Москвадиз аспирантурадиз гьахьна. Машгьур профессор Жиркован регьбервилик кваз ада аспирантурани агалкьунралди куьтягьна. КӀелна, агалкьунрал куьтягьна, давамарна генани адакай филологиядин сад лагьай лезгийрикай филологиядин илимрин кандидат хьана. Ахпа докторвилин тӀвар гегьеншдиз къачуна, и адакай чи сад лагьай лезгийрин машгьур алим, лингвист хьана. Алим-лингвистдилай гъейри ам хъсан зарини тир. Адаз 1932 лагьай йисуз конкурсдиз адан Дагълар пьеса ракъурна. Гьайиф хьи, чал ам агакьнавач, чавай ам кӀелиз жезвач. Хъсан таржумачин тир, таржумаяр авуна ада урус чӀалан Толстоян Гьажи-Мурад повесть лезги чӀалаз ктаб яз акъудна. Максим Горькийдин роман Диде лезги чӀалаз ктаб яз акъудна. Исятдани ГьатайтӀа гьа ктаб лезгидалди кӀелиз гьевеслудаказ виридаз ашкъи ава ва кӀелни ийида. Гьайиф хьи, адан кӀвалахрикай чи маса муаллимар рахада. 1956 лагьай йисуз ада вичи эхиримжи словарь гъиле кьурла давамариз хьанач, 1958 лагьай йисуз рагьметдиз фена. Зуьруья Саидовнадин суьгьбет заз давамариз кӀанзава. 1932 лагьай йисуз Дагъустандин СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай пединститут акьалтӀарна, Москвада аспирантура куьтягьайла, вичин диссертациядал кӀвалах башламишна Мегьамед Гьажиева. Диссертация 1954 лагьай йисуз куьтягьна Гьажиева ва сифте ада Тбилисидиз, ахпа Москвадиз ракъурна. Гзаф инсанрин умуд квачир ада ам хуьда лагьана, амма вирида сад хьиз Мегьамед Гьажиеваз сес гана. Гьайиф хьи, адан диссертация чапдай акъатдалди Мегьамед Гьажиев рагьметдиз фена. Ам адан ученица, профессор Унизат Мейлановади чапдай 1963 лагьай йисуз акъудна. Мегьамед Гьажиева эдебиятдин, чӀалан институтда кӀвалахай йисара 20-далай гзаф гьар жуьре ахтармишунин кӀвалахар арадиз акъудна. Абурукай лагьайтӀа, лезги чӀалан хрестоматияр, илимдин макъалаяр, ктабар, лезги ва урус чӀалан гафарганар чапдай акъудна, халкьдив агакьарна. Гзаф йисара ада Дагъустандин пединститутдани тарсар гана. Мегьамед Гьажиеван ахтармишунрин кӀвалахра кьилин ва я кьвед лагьай дережадин суалар жедачир. Меселаяз къачун хьи, чна адан Къуба нугъат ахтармишунин монографиядай чаз аквазва ада нугъат кьилин ва кьвед лагьай дережадиз пайнавач. Адан фикирдалди, гьар са чӀала авай нугъатри чӀал вилик тухузва, вучиз лагьайтӀа гьар са нугъат тарихдихъ галаз алакъалу я. Гьа вичин фикиррал бинеламиш хьана, гьа вичин ахтармишунин кӀвалахра чи чӀал лап дериндай ахтармишна Мегьамед Гьажиева. И монографиядай чаз аквазвайвал, за винидихъ лагьайвал, Мегьамед Гьажиева лексикографиядай, морфологиядай, синтаксисдилай гъейри фонетикадани вичин дерин гел тунва. Гзаф фикир чи алимди лексикологиядиз ва лексикографиядиз ганва. Сифте туькӀуьрнавай орфографический, терминологический, школьный урус ва лезги ва еке урус ва лезги гафарганар мисал яз гъиз жеда. Кавказоведениеда Мегьамед Гьажиева Дагъустандин чӀаларин синтаксис ахтармишунай еке бажарагъ авай алим яз гьисабзава. КъачуртӀа жеда чавай гьа хиляй лезги чӀала простой ва сложный предложенияр 48 лагьай йисуз акъуднавай, табий предложенияр Дагъустандин чӀалара 49 лагьай йисуз акъуднавай, мектебда аялриз чирун патал ктабар 1939, 60 лагьай йисара акъуднавай. Синтаксис ахтармишунин рекьяй Мегьамед Гьажиева вичин дережадин алим хьиз къалурнава, вичин фикиррал бинеламиш хьана чи чӀал ахтармишнава. Адаз лезги чӀалалай гъейри мадни маса чӀаларни чидай: табасаран, араб, урус, азербайжан чӀал. Ам хъсан шаир, драматург ва таржумачи тир, винидихъ чаз лагьайвал. Аялриз гзаф шиирар теснифна ва 30-60 лагьай йисара Гьажибег Гьажибекова, Назир Агьмедова, Алибег Фатахова акъудай хрестоматияда адан гзаф шиирар гьатнава. Мегьамед Гьажиев чи чӀал дериндай чирна жагъурай сад лагьай алим яз гьисабайтӀа жеда. Мегьамед Гьажиеван урус чӀаланни лезги чӀалан гафаргандикай суьгьбет авун тӀалабда Раиса Абдурахмановнадивай. Гьуьрметлу чи мярекатдин иштиракчияр, гьуьрметлу муаллимар! Гьелбетда, чи къенин вилик акъвазнавай месэла лап кьетӀен, важиблу, вичикай кар алай, вичикай яргъалди рахун кутугнавай кьетӀен месэла я. И кардиз къуват яз завай субут ийиз жеда. ЧӀал инсандин уьмуьрда чӀала еке важиблу чка кьазва. ЧӀал, гаф, ибара, гафарин алакъа, ибур чи инсан ниятдал чан гъизвай, халкь руьгьламишзавай хазинаяр я. За зи ихтилат 18, 19 лагьай асирда яшамиш хьайи Германиядин алим, филолог, машгьур Готфрид Германан гафаралди давамариз кӀанзава. Ада вичин вахтунда лагьанай: чӀалахъ галаз алакъалу яз, чӀалакай кхьидай вахтунда кьве кар иллаки четин я. сад лагьайди гафар гун, арадал гъун, кьвед лагьайдини чӀалан грамматика кхьин. И дерин мана авай гафар заз бахшиз кӀанзава чи лингвист, чӀалан устад Мегьамед Мегьамедович Гьажиеваз. Ада вичин кьилин мана, гафар гун лезги чӀаланни, урус чӀаланни лезги чӀалан гафар гун арадал гъайи вахтунда, адан зегьметдин кьилин мана-метлеб ам тир хьи, гафариз баян гун, гафарин мана-метлеб ачухарун ва грамматикадин жигьетдай дуьз кхьена ам къалурун. Урус чӀаланни лезги чӀалан гафар ганда Мегьамед Гьажиеван гьатнава гьакӀани гзаф фразеологизмдин ибараяр, ганва синонимар, омонимар, авазва лексикадиз талукь тир терминар, ибараяр ва масабур. Чавай и чи ишлемишдай вахтунда гьар са касди гьихьтин лазимвал, гьихьтин куьмек и гафар гандикай аватӀа, чавай ихьтин къайдада кьатӀуз жеда. Сифте гафар ган ачухай вахтунда ана ганвай урус чӀалан гафарин кьилин гьарфар алфавитдин къайдада ганва. Им лап еке куьмек я чи ишлемишунин карда. Гаф таржума авур вахтунда адаз баян ганва, адалай гъейри адаз кьилди алава яз делиларни гун хъийизва. Бязи гафар гьатнава чи гафар ганда таржума тежедай гафар, абур авайвал урус чӀала гьикӀ ганватӀа, авайвал таржума тавуна, урус чӀала хьиз ишлемиш хъийизва ва скобкайра гана къалурзава, адаз гьар са гафуниз баян гана къалурнава. Ихьтин баянрикай чавай яргъалди рахаз жеда. Генани, гьуьрметлу муаллимар, заз куь фикир ихьтин кьетӀен са кардал желб ийиз кӀанзава. Мегьамед Гьажиеван урус чӀаланни лезги чӀалан гафар ган 2009 лагьай йисуз чи гьуьрметлу шаир Майрудин Бабахановахъ галаз Лезги газетдин къуллугъчийри чи алимдин 100 йисан юбилейдиз талукь яз цӀийиз чапдай акъуд хъувунай. Адалай гуьгъуьниз чи гафар гандик алаваяр кутун хъувуна, дегишвилерни кутун хъувуна, 2013 лагьай йисуз цӀийиз арадиз хкун хъувунвай урус чӀаланни лезги чӀалан гафар ган. Аникни чи лугьун лазим къвезва, чи чӀалан терефдар, чи чӀалан алим, чи райондин регьбер Нариман Шамсудиновичан лайихлу пайни ква. Гьуьрметлу муаллимар, эхирдай заз жуван фикир чи чӀалан, чӀал хуьзвай муаллимриз, алимриз, виридаз эвер гуз кӀанзава, чи садлан къачурла чи лезги халкьдиз, жуван чӀал кӀан хьуниз, ам хуьниз, вучиз лагьайтӀа чи чӀал чи миллетдин гуьзгуь я. Ам гьар са касди михьивилелди хвена акьалтзавай несилдал агакьарун чи виридан пак тир буржи я. Элкъвей столдихъ иштирак авуна зун гзаф шад я. Вири дидед чӀалан муаллимар дидеяр я, ибуруз генани играми я. Инал Раиса учительницади ихтилат давамарун паталди заз икӀ лугьуз кӀанзава. 1950 лагьай йисуз Мегьамед Гьажиева урус чӀаланни лезги чӀалан словарь акъудайдалай гуьгъуьниз, ахпа лезги чӀаланни урус чӀалан кьилди словарь акъудунал зегьмет чӀугуна. Гьайиф хьи, залум азарди адаз кьилиз акъудай мажал тагана, гьадан кӀвалах Талибов Букар Бекировича давамарна ва и давамарай ктаб, лезги чӀалан, урус чӀалан ктаб акъатна 1966 лагьай йисуз. И ктаб акъатай арада зун и Кьасумхуьруьн инал гъвечӀи тукен авазвай тир, книжный магазин, Гьа магазиндай и ктаб къачунвайди яз, гьанал заз букар гьалтна. Гьакьван чӀавалди букар Талибов чи хуьре яшамиш хьайиди ятӀани, ахпа вини СтӀалда хьанатӀани, рагьметлу Мегьамед Гьажиев заз чидачир. Кьисмет хьанач акун. Ида залан заз словарь къачуна. Сажидин стха, зун муаллим тушир. Гьана авай словарар вири ван авач лагьана за, ана са хейлин гафар акьахнава. Ваз минет хьуй лагьана хьи, гьабур кхьена це. За илигна кхьей арада 300 гаф хьана, гьана гьатнава абур. Гьелбетда, бязи гафар ихьтин кьадайбур туширтӀани, и ктаба, словарь, за кӀватӀай, и словарда гьат тавур гафар къалурайла, ада лагьана, вуч ам хцявилин нагъват тир, адаз гзаф гафарин мана чидачир. Ваз минет хьуй лагьана хьи, ихьтин предложенияр кхьиз це. За гьада гайила, адаз а кьадар шад хьана. Гуьгъуьна и ктаб акъудайдалай гуьгъуьниз за умудзава хьи, са муаллимни жедач, са интеллигентни жедач, и кьве словарь столдал алачирбур. Абур гьамиша зи столдал алаз, за килигна, вучиз лагьайтӀа шиирар кхьизвай шаирди жезмай кьван нагъватдин гафар тун тавун паталди, за гьар са ихьтин кьве рикӀин хьайи вахтунда ахъайна килигзава словардиз. Словарда гьа гаф жагъун тавурла, за гьаниз алава хъувуна, зегьмет чӀугуна. Заз мад са ихтилат ийиз кӀанзава. Рагьметлу Гуьлмегьамедова словарь акъуддай вахтунда, имни еке тир вакъиа хьана, имни Мегьамед Гьажиева чӀугунвай зегьметди давамарна, гьа са вахтунда и словарь за кӀелна, сифте том. Ахъайла, кӀелайла, зун мягьтел хьана са хейлин. Ана са хейлин гъалатӀар авурла касела, ана гьу гьарф авай раздел авачиз гана. Ам типография тахсир яз. Эхирда за гьадаз рикӀел хкай вахтунда, ана ганвай къейдерни за авурла, завай тӀалабна, за кӀелай, за гъалатӀар туькӀуьр хъувур ктаб хутахна Махачкъаладиз, гьана алаваяр хъувуна, гуьгъуьна кьилди абуруз вкладышар яз хкана атӀа ахъа гьарфунин разделди. Заз чухсагъулдин чарарни кхьенва гила. Заз гила инал лугьуз кӀанзавай гаф ам я хьи, чи лезги чӀал, гьадан бинелу хьунухь, гьадан бинедиз, и гуьнейский диалектни къачуниз, исятда гзаф квез, интернетда къвезвайбур квез аквазва хьи, газетрай квез аквазва хьи, чӀал дегишариз кӀанз, чӀалахъ гзаф гафар хтаз кӀанз. Ата куьгьне девирдин гафар тваз кӀанзава. Адалай хцелани и Самур вацӀун а патавай лезгийриз чпин гафар тваз кӀанзава. Гьелбетда, вири хъсан я. Ина мукьвара Дагъустандин гьукуматдин педуниверситетда еке тир ана конференция кьиле фена, гьаналди, гьелбетда, словарар герен-герен дегишар жедай туш, словарар акъудиз гзаф четин, гзаф къиметлу кӀвалах я. Жезмай кьван и муаллимри куьне чкадал куь фикирар вири кӀватӀна, куь и прессадиз экъечӀнайтӀа, кӀандай заз, куь фикирар лагь куьз лагьана хьайитӀа, эхир кьилай са кьвед-пуд-кьуд касди мад чпиз кӀандайвал словарар туькӀуьрна, гьам мад ахпа къе гуьгъуьнай цӀийи ихтилатар тежедайвал. ГьакӀ хьайила за инал, Назир Четинза, квез аферин, чухсагъул, куьз лагьайтӀа, чи муаллимри чӀалан бине хуьзвайбур я, чи аялриз дуьз чӀал чирзавайбур я. ГьакӀ хьайила заз кӀанзава квехъ мадни еке агалкьунар хьана. Гьуьрметлу муаллимар, зурба алим Мегьамед Гьажиеван гафарган куьне тарсара, тежрибада гьикӀ ишлемишзаватӀа, куь фикирар лагь. Жуван тежрибада Мегьамед Гьажиеван гафарган гьикӀ ишлемишзава лагьана суал гайила, заз икӀ лугьуз кӀанзава. Гьар тарсуна чна четин, яни аялар гъавурда акьан тийизвай гафарин винел зурба кӀвалах кьиле тухузва. И кӀвалах тухудайла, чна Мегьамед Гьажиеван гафарганрикай еке менфят къачузва. ГьакӀни чна аялрихъ галаз таржумадин кӀвалахар кьиле фидайлани тухудайла тарсуна чаз Мегьамед Гьажиеван словарь герек къвезва. Гьавиляй гьадан словарь чи тарсуна важиблу тадаракрикай я. Бязи вахтара, бязи эсерар чирдайла, аялар лезги чӀалалди гафарин иерда иердиз гъавурда акьазвач. Гьавиляй чун, аялар, гьа гафарин кӀанзни-дакӀанз урус чӀалди гъавурда туниз мажбур жезва. Гьавиляй за зи тарсара гафарган ишлемишдайла ихьтин кӀвалах тухузва. Гафарган пуд жергедиз пайзава. Сад лагьайди гъавурда твазвай четин гаф, кьвед лагьайди гьа гафуниз баян гун, пуд лагьайдини гьа гаф урус чӀалди гъавурда тун. И кӀвалахдикай аялриз еке менфят къачузва. Сад лагьайди абуруз урус чӀаланни лезги чӀалан алакъада гьатзава. Абур урус чӀалай лезги чӀалаз таржума ийиз чир жезва ва пуд лагьайдини абуруз чӀал хъсандиз дериндай чир жезва. И кӀвалахди аялриз тарсара еке менфят гузва. Вичин уьмуьрдин гзаф йисар Мегьамед Гьажиева синтаксисдиз серфна. Гьуьрметлу муаллимар, синтаксисдикай куь фикирар лагьанайтӀа хъсан тир. Мегьамед Гьажиеваз и рекьяй кьве зурба агалкьун ава. Сад лагьай агалкьун адан лезги чӀалан синтаксис, сад лагьай пай простое предложение ва кьвед лагьай пай синтаксисдин сложное предложение я. Чаз чизвайвал, школада чаз къвезва простое предложенияр жуьреяр, кьуд жуьре: хабардин, суалдин, буйругъдин, эвер гунин. И предложенияр лугьудайла чна, гьар са предложениедиз вичиз хас интонация ава. Хабардин предложение чна са къайдада лугьузва, эвер гунин предложение маса къайдада ва суалдин предложениени са жуьреда. И интонация сифтени-сифте Мегьамед Гьажиева чаз, чун танишарна гьадахъ лагьайтӀани жезва. Мегьамед Гьажиева фикирдалди, лезги чӀала интонациядин дегишвилер туналди предложениедин манадиз гьар жуьредин рангар язава. ГьакӀ хьайила, чавай лугьуз жеда хьи, лезги чӀалан предложениеди чпин манадиз килигна, кьетӀен интонацияни хас я гьар са предложениедиз. Мана-метлеб къалурунин кьилин такьатни интонация я, ибур Мегьамед Гьажиева вичин гафар я. Мегьамед Гьажиева вичин фикирин дуьзвал тестикьарун патал чаз гзаф месэлаярни гъанва. Месэла, хабардин предложение лугьудайла, ам вун туш, это не ты, чна адетдин къайдада лугьузва. Ам вун туш, не ты ли это? Урус чӀалдини ада месэлаяр, таржумаярни гузва чаз. Разве это не ты? Ам вун туш, ах, это ты? Им чаз эвер гунин предложениедин къайда гьикӀ лугьудатӀа чаз Мегьамед Гьажиева вичин кӀвалахда ганва. Генани чаз лугьуз кӀанзава заз, простой предложенияр лугьудайла, чаз къведайла простой предложениедикай ва ибарадикай, чаз гьабурун кьведан тафаватлувилер, садвилер тарсарини къвезвайвал, Мегьамед Гьажиева вичинни алимвилин кӀвалахда ибурухъ галаз танишарнава чун. Ибарада, предложениеда ибара чаз чизва кьвед ва са шумуд гафуникай ибарат тирди. Предложение тафаватлу яз мумкин я са гафуникайни ибарат хьун. Им ибурун тафаватлувал я. Предложение хьун мумкин я подлежащидикайни сказуемыйдикай, ина кьве гаф аватӀани, абуру предложениеда грамматикадин диб яратмишзава. А ибара и кьве гафуникай ибарат ятӀани, подлежащидикайни сказуемыйдикай ибара жедач. АватӀани ина табийвилин алакъа. Генани простой предложениеда чаз са жинсинин членар ишлемишзава чна ва ишлемишзава чна сложный предложениедин паяр алакъаламишдайла, ишлемишзава чна союзар, жуьреба-жуьре союзар. Сад лагьай чкадал Мегьамед Гьажиева вичи ахтармишнава ва союз. Ада лугьузва хьи, ва союздин гьакъиндай авур къейдерни фикир желдайбур хьанва. Адан фикирдалди, лезги чӀалаз и союз 20 лагьай асирдин 20 лагьай йисарилай фад атанвач. Гьавиляй Пётр Карлович Усларан материалра чун и союздал расалмиш жезвач. Сифте яз алимди ва союздикай ихьтин фикир лагьанай: простой предложениеда са жинсинин кьве член ва и членрин патав баян гудай гафар хьайила ва ишлемишда. Ва союз абурукай эхиримжидан вилик эцигда. Предложениеда са жинсинин анжах кьве член аватӀа ва абурун патав баян гузвай гафар гвачтӀа, абур союз галачиз ва я ни союздин куьмекдалди алакъаламиш жеда. И фикирар чна къенин юкъузни школада ишлемишзава, ва союзди вуч алакъаламишзаватӀа, ва сложный предложениедин паяр са жинсинин членар абур гьикӀ алакъаламишзаватӀа, мус ва ни союз чна мус ишлемишзаватӀа, чна ибур тарсара гуз, аялар чна и фикирдал, дуьз фикирдал гъизва. Гуьзел Алиевна, и жигьетдай куь фикирар лагьанайтӀа кӀанзава заз. Чухсагъул. Гьелбетда, синтаксис виридалайни важиблу ихьтин чи чӀалан ядро я лагьайтӀани, ам гьадан рикӀ я лагьайтӀани жезва. Синтаксис, сложный предложениедин синтаксис лагьайла, ам лап-лап вири чи чӀалан кар алай чка я. Сифте нубатда заз и лагьанвай юлдашрин фикирар алава ийиз кӀанзава. Синтаксис лагьай вахтунда адан мана-метлеб ачухариз кӀанзава. Ам грек чӀалай атанвай гаф я, ам туькӀуьр хьун, ам арадал атун, галкӀурун лагьай гаф я. ГалкӀур жезва гафар гафарихъ, ибараяр арадал къвезва. Гафар гафарихъ галкӀизва, ибараяр галкӀизва, предложенияр арадал къвезва. Куьруь ихьтин простой предложенияр галкӀур жезва, арадал къвезва ихьтин сложный предложенияр. Амма сложный предложенийрал акъвазиз кӀанзава за синтаксисдал. Сложный предложенияр Мегьамед Гьажиева чара авунвайвал, авазва чаз кьве жуьрединбур: сложносочинённый предложенияр ва сложноподчинённый предложенияр. И чи зурба алимди абур чаз чпи какахь тийирвал, абур чаз чпихъай чара ийиз регьят жедайвал, лап тежер кьван, гъавурда акьадай тежер кьван ихьтин делилар арадал гъанва. Ам вуч лагьай гаф я? Сложносочинённый предложение лагьайла, абурун паяр, яни простой предложенияр, гьабур сад садалай аслу туш, абур кьилди чаз чпиз барабарбур я. Абурун арада авайбурун алакъани сочинительный алакъа я. ИкӀ гъавурда твазва чна, аялар. А сложноподчинённый предложенияр лагьай вахтунда, гьелбетда, ина табийвилин алакъа ава. А и сложноподчинённый предложениеда садрани абур паяр кьилди чаз чпиз барабар туш. Урусдалди самостоятельныяр туш. Ана сад жеда кьилин предложение, а муькуьд жеда табий предложение. И табий предложенийрин жигьетдайни алимди вичин фикирар лагьанва. Абуруз хас тир, ада союзар чара авунва. Эгер сложносочинённый предложениедин паяр алакъаламишдай пуд жуьре союзар ада чара авунватӀа, абур галкӀурунин союзар, къаншарвилин союзар ва тикрар хьунин союзар, а ина авазва адаз табийвилин союзар. А табийвилин союзрин куьмекдалди чаз чир жезва ам сложносочинённый предложение туширди, ам сложноподчинённый предложение тирди. Мад са ихьтин кьетӀенвал ава и темада лугьуз кӀанзава заз. Сложноподчинённый предложенийра гьамиша союз жеда табий паюнихъ галаз. Синтаксис, лезги чӀалан синтаксис 1963 лагьай йисуз Махачкъалада чапдай акъатна. А идакай алай вахтунда вири мектебра гегьеншдаказ менфят къачузва ва гьам генани чи акьалтзавай несилрал агакьардайдахъ за умуд кутазва. Дуьшуьшдин кар туш. Агьмедуллагь Гуьлмегьамедова, исятда за вилик ихьтин газетрин макъалаяр ква, чӀалан илимрин къагьриман лагьайла и чи зурба алимдиз, им дуьшуьшдин кар туш. И макъалайрани къалурнава ада тежрибада къазанмишнавай кьван нетижаяр, адан агалкьунар, адан яратмишунар гьакьван маналубур тирди, метлеблубур тирди, дериндай ахтармишнавайди чаз аквазва. Мадни лугьузва чи алимри, Мегьамед Гаджиева вичин са яшамиш хьанвай 61 йис вичин уьмуьр чӀалан геле къекъвез, гьа чӀал ахтармишиз, гьам чириз, гьам ахтармишдай, гьам чирдай рекьер жагъуриз акъудна. Гьайиф хьи, амма вичин уьмуьрди цуьк акъудай вахтунда чи арадай акъатна, уьмуьрдай акъатна. ЯтӀани адан гел давамардай кьегьал рухваяр чахъ генани ава. Къадир Рамазанова лагьайвал, ам ада гекъигзава чи чӀаларин заргардихъ. Дугъриданни гьахъ гафар я. Чи миллетдин чӀалан заргар, меркезда чаз ганай тарсар, гафарганрин магьир устӀар, чи Мегьамед, чи дуст арха, лагьана гафар зи рикӀелай алатзавач, дугъриданни гьабур гьадаз лап хас гафар я. Гьам чи чӀалан заргарни я, гьам чи чӀалан къагьриманни я. Гьадан кар давамардай рухваярни чахъ гзаф ава, къуй виридахъ гьабурухъни чахъни чандин сагъвал хьурай. Чи лезги халкьдин кьисметда зурба чка кьур Мегьамед Гьажиевакай куь фикирар лагьанайтӀа кӀанзава заз, Сеерханум Рашидовна. ТӀебиатди лезги халкьдиз лап зурба векилар гана. Гьам эдебиятдин, гьам медениятдин, ахлакьдинни арифдарвилин, гьи тереф къачуртӀани. Алай йис чи зурба алим, фольклорист, литературадин критик, лингвист, Дагъустандин милли культурадик зурба пай кутур, кьетӀен пай кутур, вич ватанперес, инсанперес Мегьамед Гьажиеван 120 йис я. Алакьунар тӀебиатди гуда. Агалкьунар гьар са касди вичи къазанмишна кӀанда. Гьелбетда, вири буьркьуьбур Гомерар туш, я вири бишибур Бетховенарни туш, вири акьуллуяр Алкьвадар Гьасан-эфендиярни туш. Мегьамед Гьажиев хьтин ихьтин рухваяр чешне ва чешме къачудай гьамиша чи лезги халкьдихъ вири вахтара хьун авурди я ва къенлай кьулухъди хъжен хъийида. Мегьамед Гьажиев вич зегьметкеш кас тир лугьуда. Радидин Идаятович Гайдаров, профессор, гьадан ученик хьанвайди, гьадахъ галаз санал, гзаф чида гьадаз гьадакай ихтилатар. Радидин Идаятович Гайдарова лугьузвайвал, Мегьамед Гьажиев вич гзаф уму, принципиальный, вичин гафунилай алат тийидай. Са вахтундани чара касдиз писвал хьайила хъуьрен тийидай. Герекзавай вахтунда теселли гудай, гъил кьадай, гзаф гьуьрметлу кас я лугьуда. 1950 лагьай йисуз Сталинан «Марксизм ва чӀалан къайдаяр» макъала акъатай вахтунда гзаф ксар и чи Дагъустандани кӀвалахрилай алатна, гьабурун жергедик Мегьамед Гьажиевни кткана, ятӀани ам руьгьдай аватнач, ам вичин гафунал кӀеви кас тир, адаз вичин кьиликайни, акьулдикайни хабар авай кас тир. Гьада вичин диссертация кхьена. Ва ярар-дустари гьадаз диссертация, гьа макъала акъатайдалай кьулухъ ракъурмир лагьанатӀани, ада сифтени-сифте вичин диссертация ракъурзава Тифлисдиз, ва гьана гьадаз дуьз жаваб хквезва, диссертация хъсанди яз гьисабзава гьада. Гьадалай гуьгъуьнизни 54 лагьай йисуз гьада гьам ракъур хъийизва Москвадиз ва Москвадани гьадаз учёный вичин тӀвар гузва. Синтаксис простого предложения ва синтаксис сложного предложения. Мегьамед Гьажиев кьве ордендинни са шумуд медальдин сагьиб я. Мегьамед Гьажиеван словарь инал ихтилат авуна, куьтягьиз тахьана кьейиди тир, амма рагьметдиз фейи тир. Кьейибуруз виридаз рагьмет хьуй. Чи лезги халкьдихъ гьамиша хьун авурди гьахьтин рухваяр, къенлай кьулухъдини хъжеда. Бес Радидин Идаятович Гайдаров хьтин, гьадалай гуьгъуьниз хьайи маса алимар тӀварар за кьадач, инал кьунвайди я. Инсаниятдин тарихдани общество вилик фин патал дуьньядин кьенерар савадлу инсанрин гъиле гана кӀанзавайди я. Гьа савадлу инсанар гьахьтин лезги халкьдин арада хьайивиляй, бес и чи райондин кьилни Нариман Шамсудиновичан 40 агъзур уьлчме авай словарь акъудунни имни зарафатдин кӀвалах туш. Бес ихьтин алимрин арада чи зурба алим, тек са литературада ва чӀалани и йикъара словарь акъатда, чи зурба алим, ватанперес, инсанперес Гьаким Къурбанан словарни акъатда. Чи лезги халкьдихъ са вахтундани чарабурун чӀарахрални гьабуру шадвал авур туш, я гъейрибурун, патанбурун бапӀахрални. Чи лезги халкьди гьамиша вичин бапӀахдин кӀаник квай кьилел дамах авурбур я. Чи лезги халкьдин тӀвар дуьньядин гьар са пипӀе, гьар са пипӀе виниз акъуддай ихьтин рухваяр чахъ гьамиша женийда, хьун авурди я. Инсаниятдин вичин тарихдани тӀвар амукьун патал эбеди яз, Ихьтин ксар, зурба алимар, чешнеяр ва чешмеяр яз амукьда. Гьажибег Гьажибегов, Мегьамед Гьажиев, Ражидин Итаятович Гайдаров, Букар Талибов, Унейзат Мейланова, Абдужабалов Надир Рашидович, Яралиев Мамед Мурадович, Ахмедуллагь Гуьлмагомедов, Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович, Аким Къурбан, Магомедов Гьамидуллагь Исмаилович, Саимат Юзбекова, ихьтин баркаллу рухваярни рушар чахъ хьунни авурди я, авазнава ва гележегда чна умуд кутазва хъижени хъийида. Къенин элкъвей столда иштиракнавай муаллимриз виридаз рикӀин сидкьидай чухсагъул лугьуз кӀанзава, гьа иналди чна чи элкъвей стол акьалтӀарзава.